L'om ch'al corisût dispès al ten dûr intal fal, al sarà fruçât a colp e cence remission. Cuant ch'a governin i juscj, il popul al tire il flât. Cuant ch'a comandin i triscj, il popul al suspire. Un om ch'al vûl ben a la sô sapience al fâs content il pari. Chel ch'al bat lis pelandis al mangje dut. Cu la justizie un re al rinfuarce la sô tiere. Chel ch'al scuet masse al è pari un fruç. Un om ch'al slisse il so prossim i tint une palisse sot dai siei pîts. Tal pecjât di un trist a je une palisse, invezit il just al gjolt e si racree. Il just al cognòs il dirit dai puars, ma il trist nol capìs reson. I oms cence scrupui a savoltin la citât, i savis a cidinin la rabie. Se un savi al è une cause cuntun stupit, ch'al balini o ch'al ridi, nol varà mai pâs. Chei ch'a copin a àn in asse il just, i onescj invezit a van a cirîlu. Il stupit al bute fûr dute la sô rabie, il savi invezit le ten dentri e le frene. Se un sorestant al va daûr des bausiis, ducj i siei fameis a deventin triscj. Il puar e chel ch'al tibie a van insieme. Al è il Signôr ch'al dà la lûs ai voi di ducj i doi. Un re ch'al rêç cun justizie i puars al rinfuarce la sô sente par simpri. Vuiscj e corezion a dan il sintiment. L'om lassât a slàs al fâs vergognâ sô mari. Cuant ch'a comandin i triscj, il pecjât al cjape pît, ma i juscj a rivaran a viodi la lôr ruvine. Corêç to fi e ti darà confuart, i darà sodisfazion a la tô anime. Cuant ch'a no 'nd è vision, il popul al va in sfas, ma chel ch'al met in vore la leç al è content. Cu lis cjacaris no si corêç un famei, al capìs ben lui, ma nol ubidìs. Viodistu un om ch'al è spedît di cjacare, al è plui cesperât un stupit che no in lui. Chel ch'al sbiliche il so famei di frut in sù, tal ultin chel al diventarà un cence agrât. L'om scjaldinôs al invie lis barufis e l'om rabiôs al moltipliche i pecjâts. La superbie da l'om a finìs cul sbassâlu, e l'om cence pretesis al varà onôr. Al fâs lis pâs cuntun lari, al è in às la sô anime. Chel ch'al sint la maludizion a nol palese nuie. La pôre da l'om ti met une palisse. Chel che si fide dal Signôr al è tal sigûr. A 'nd è tancj ch'a cirin il benvolê dal sorestant, ma il destin di ognun al ven dal Signôr. Il trist al è une vergogne pai juscj, e i oms drets a son une vergogne pai triscj.